hukom sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulong nagruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, one-time, big-time operation kang Naga City PNP para sa mga special laws asin mga ordinansa kan syudad. May kasunod pa. Illegal na drogang natipon kang Naga City Police Office sa sunod-sunod na police operation. Uminabot na sa 10 milyones pesos. Business one-stop shop kang LGU Naga. Natapos na ang ngunyanal daw. Mga atleta kang Naga College Foundation sa National Prisa na nagdara ning onra nakaresibin nin insentibo. Diyos marahay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako man po si Cristina Alcanzo Reyes, ang sa indong magiging tagapaghatod, Bareta. Ginibo kang nakalis na Sabadong Banggi ang one-time, big-time operation kang Naga City Police Office para sa pag-implementar kang special laws asin mga ordinansa na nagtataonin penalidad sa mga motoristang may nababalgar na ley sa trapiko. Ang detalye sa aramonta sa report ni Melvin Machado. Sa ginibong one-time, big-time operation para sa pag-enforsar kang special laws asin ordinansa kang lokal na gobyerno kang Naga mapadapit sa ley sa tinampo na kapag issue subuot ang mga otoridad nin 104 citation ticket, 30 temporary operators permit asin may pinag-impound pang motorsiklo. Kaibahan kang Naga City Police Office sa gingenot ni Police Colonel Erwin Rebellion, City Director kang Naga City Police Office, ang LTO, Public Safety Office asin Highway Patrol Group. Susug ki Police Lieutenant Colonel Dario Sola, Deputy City Director for Operation, kadaklan sa mga nasitar na driver nin SUV o motorsiklo ang nakatsinelas. Sobra ang backride asin bakong otorisadong LED lights. Karamihan na violation doon ay yung sa ang iba kasi motorsiklo, yung ang iba mga nakatsinelas. Kasi nasa 4136 po yan pag nag-drive tayo ng motorsiklo. Strictly enforce natin. Bawal talaga po ang mga nakatsinilas. Then yung may sobrang naka-backride, kasi allowed naman is 2 lang. And yung may LED lights na ginamit, yung mga accessories na bawal sa isang nakakabit sa mga sasakyan man or motorsiklo. Siniguro man ni Police Lieutenant Colonel Onesto Garon, Deputy City Director for Administration, na may masurod pang operasyon ng PNP Naga para maipaabot sa publiko na desidido ang mga otoridad na ipasunod ang ley. Actually, mayroon kaming hindi lang namin i-announce. This will be a series of one-time, big-time scheduled. So, may naka-line up na kaagad ang ating City Director. Of course, in coordination with other agency, LTO, yung PSO natin, para sa ticketing, yung pag-issuance ng natin, TOP. Actually, he already discussed or brought out earlier na magkakaroon ulit ng OTBT. Follow up kagad para maramdaman that the NCPO means business with regards to these open mufflers. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Padagos sa mga bareta, may 61 na road crash ang nairehistro ang Naga City Police Office ngunya na bulan kan Enero, kung saan pinagkukonektar ni Police Lieutenant Colonel Dario Sola sa gawi-gawi kan mga motorista. Traffic related, yes, from January, we have around nasa 33 plus 28, so very simple mathematically. So nasa kuya na po tayo. 8, 19, 11, 2, 3, 60 plus. So, the issue is, we have more on traffic related doon sa mga nagkasagian. Mga simple na sagian. So, behavior is the issue. Padagos sa mga bareta.
Matapos ang sunod-sunod na anti-illegal drug buy-bust operation sa syudad ni Naga, uminabot na sa 10 milyones pesos subuot ang kantidad kat illegal na drogang natipon kan Naga City Police Office. Ang detalye sa report ni Mark Mendoza. Sa paglaog pa sana kan bulan ng Enero ngunya na taon, naging sunod-sunod si mga anti-illegal drug operation kan mga otoridad digdi sa syudad ng Naga. Susog ki Police Lieutenant Colonel Dario Sola, Deputy City Director for Operation kang Naga City Police Office, ang natipo na illegal na droga hali sa nasabing police operations ang nagkakantidad nin 10 million pesos. Positibo man subuot na siya buang mga epektos na na-recover kan mga otoridad matapos darahon ini sa Forensic Laboratory Unit kan PNP. So all of the submitted drug evidence turned positive. Na ibig sabihin, talagang methamphetamine hydrochlorides. So kabuhan, lumalabas na mayroon na tayong mahigit 10 milyon na halagang Shabu na kumpiska. Kaya sama na yung huli doon sa may Almeida. Opo, January pa lang yan. Ang mga personang naaresto ang gabos na sa angatanaman subuot ning nagkakanigong kaso na mayong piyansang inirekomendar ang korte. All of the yung may mga malakihan cases filed with no bail recommended for the meantime, but I assume na mayroon din silang mga motion na gagawin so that makapagpiyansa yung kanilang client, lalo yung mga lawyers nito. So lahat naman ito ay for commitment dun sa BGMP. Mark Mendoza para sa One Media TV48 Naga Newsbreak. Padagos sa mga bareta. Suportado ni Dapurong Barangay Jackie Villafuerte kan Barangay Peña Francia asin Barangay Kagawad sa Silnero kan Barangay Liboton ang programa kan lokal na gobyerno kan Naga na isumbong mo ang pusher. Siniguro man kaduwang opisyal ang sa inang pakikipagtabangan sa Police Station No. 3 na iyo man ang nakakasakop sa inang barangay. Itong programang isumbong mo ang pusher, igwa din kasi kaming badak na siguro apat na garo ang sa termino ko ang nabaybas digdiyo sa Barangay Peña Francia. And ongoing po ang samuyang coordination sa police na mag-conduct ng mga baybas, as in talagang ang plano mi din sugpuon ang drugs digdiyo sa Barangay Peña Francia. Sa iba pang bareta, imbis na kan Sabado ang last day para sa business one-stop kan lokal na gobyerno kan syudad ning Naga, ginibo ninda iningunya na aldaw para matawan pagkakataon ang mga negosyante na makapagproseso kang sa indang mga business permit. Sa aga maaaraman kung pira ang natipo na ingreso kan lokal na gobyerno kang Naga hali sa business permit ngunya na taon. Sa pagbabalik kang newsbreak, lalaking naglukso subuot sa release kan tren na ligis gadan. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kan One Media TV48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist.
triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta sarong lalaki naligis ning tren sa probinsya kan Albay kang nakalis na Sabado. Ang detalye sa aram sa report ni Christine Reyes. Naglukso sa buot Sariles ang 20 anyos na solterong residente kan barangay Sugkat, Pulanggi, Albay. Mientras na paabuton na ang tren na biyaheng Naga Legazpi kan nakalis na aldaw na Sabado, petsa 20 kan presenteng bulan. Iniman si nag-iistorya kay PNR OIC Operation Manager Joel Dahak kan mismo makinista kan tren na nakaligis sa biktima na binawian ng buhay. Luminokso da itong biktima duman sa habang papaabot si tren. According po yan duman sa satuyang driver. So, dahil naman talaga maiwasan pag-arog yan. Ang momentum po bagakang tren, talagang dahil man nakakapag-preno. So talagang kung may mga arog ka na instances na talagang igwaning mga tao na arog kayo ng kaisipan, talagang di na maiwasan. Talagang di maiwasan talaga na talagang magkakaigwaning arog ka ni aksidente. Di pa man subuot nakikipag-ulay sa minahamiento kan PNR ang pamilya kan biktima, mantang nakikipag-koordinar man ang subuot ang mga personahe kan PNR sa pamilya kan nagadan na soltero. Wala pang hindi pa pumupunta dito sa atin yung family nung biktima. Yun nga din hinintay natin. Pero yung mga personnel natin on the grounds, tuloy din sila sa pagkipag-coordinate sa family nung biktima. Huli kay ni, may pangapudan ang minahamiento kan PNR sa publiko. Sa mga dinadaanan din na mag-ingat tayo dun sa mga pamilya na may mga bata or may mga kasamang maliliit pa or medyo malalaki na pero talagang need ng gabay. So nananawagan po kami na gabayan po natin lahat yung ating mga anak or mga kasama sa buhay. Para sa One Media TV48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, arog kan pinaglalaoman, nagdadakol ang pasahero kan Philippine National Railways, urog na si mga hali sa syudad kan Legazpi. Pasiring sa syudad ning Naga, puon kan palawigon ang sakop kan biyahe kan tren kang nakalis na bulan. Padagos man ang pakiolay ni Mr. Joel Dahak, OIC Operation Manager kang Naga Legazpi area na suportahan ang publiko ang operation kan PNR. Kasabay kan pagpapagirumdum sa mga inaagihan kaining rota na maging maingat. Actually napakaganda ng biyahe natin ang Naga Legazpi, no. Maganda yung biyahe natin. Lalo ngayon tumataas yung ridership natin. Yun nga ang hiningi din natin, talagang patuloy yung suporta sa atin ng ating mga mananakay na tangkilikin natin yung Philippine National Railways. Kagaya ng sinabi ko, yung Philippine National Railways, dito sa talaga mura yung pamasahe. Yun talaga yung lalo yung mga estudyante, halos dumadami yung sumasakay. Sa satuyang police report, nasa custody ngunyan kan Magaraw Municipal Police Station ang sarong alias Rex, residente kan Zone 1 Barangay Santo Tomas, Magaraw, matapos maaresto. Huli subuot sa pagpabakal nin ilegal na droga asin makumpiskaran nin suway na ilegal na droga durante kan gibuhod ang pagrikisa sa lawas kaini. 0.30 grams ang timbang kan nasabing ilegal na droga na nagkakantidad 2,040 pesos. Ang banwa nin Magaraw Camarines Sur pinagdeklara naman na drug-cleared municipality. Sa iba pang bareta, mga atleta kang Naga College Foundation na nagpuli nin medalyang bulawan sa nakalis na National Prisaa tinawan onra kan eskwelahan. Ang detalye sa aram sa report ni Christine Reyes. Sa halos 6 na bulan, pagkatapos kang National Prisaa na ginanap sa Zamboanga City kang Hulyo kang nakaaging taon, pinagbisto ang talento asin ang pagtaong onra kan mga atleta kang Naga College Foundation na nakakuha ng gold medal, mapa individual man o grupo. Saro sa mga nakakuha ng gold medal iyo sina Gian de la Torre kang swimming team asin Shamara Faith Sarmiento kang archery team. Pinaghiras ninda ang eksperyensya sa National Prisaa na nagtaon ng adal sa lambang saro. Okay naman yung experience ko sa last National Prisaa. Masaya, challenging, kasi hindi namin alam kung sino yung kalaban namin. Pero okay naman yung naging result ng performance namin. Hindi ko po ina-expect yung mga ganap doon. Super dami po. Ang challenging po sa amin ng mga teammates ko. Pero grateful po kami kasi
naging maganda naman po yung yung results po ng laro namin. Nagtaon ng incentives ang NCF sa kada atleta asin coaches na kinaugmaman ni Coach Joseph Tenac ang swimming team asin nagtaong pasalamat kay NCF President Mario Villanueva. Para sa akin, natutuwa ko lalo na sa mga swimmer, natutuwa sila kasi may ganito na incentive na may ni Sir Mario. Then ngayong 2024 Prisa National, yun ang paghahanda namin ngayon. Malapit na rin yan, siguro by July yata yung Pero yung sa provincial o regional, di pa namin alam kung ano talagang kailan talaga yung exact talaga ng laban talaga. Nagpapasalamat na ko kay Sir Mario Villanueva sa mga bibigay sa mga bata sa ngayon. Natutuwa rin nga yung lahat ng mga bata kasi hindi man nila alam na talagang mayroong ganito na Siguro sa mga hindi nakakuha ng gold, siguro nalaman nilang may ganito na, siguro magpupursige sila na mag-practice, mag-ensayo para sa National 2024 Prisa. Sa itinaong speech ni President Mario, pinagbuwaltan niya ang pagpasalamat sa kada atleta sa pagdaraning honor sa institusyon. Dagdag pa kaini na mas lalo pang pagtibayan kang lambang ensyano para makapagtaong inspirasyon sa kapwa ninda atleta. Rest assured that NCF will be here for your next generation. Ma-inherit nila ang inyong disiplina. Right? NCF will survive for the next generations to come. No? And sports will always be there. I hope that next year, I will see this full, puno ng gold medalists. Right? So yung mga gold medalists na yan, retain the crown. Then yung mga silver medalists, help them. Right? Help them to also get the gold. Okay? So, yun ang tinatawag na pagkakapwa-tao. Those are the athlete's spirit to help each other. Not to overtake someone. Right? But that's part of the trophy that you will be getting. The kind of person that you will be in the future. These are good leaders, excellent tigers, diba? And of course, excellent human person. So with that, can we hear the growl of the tiger? 1, 2, 3. Yun ang tigers. Ang pagbisto sa mga atleta dai natatapos igdi, asin mas pagtitibayan pa na mabisto ang NCF sa ngaranin sports, bako lang sa Naga kundi sa enterong Bicol region, asin sa nasyon. Para sa One Media TV48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Padagos sa mga bareta. May 7 barangay na sa syudad ni Naga ang napadarahanin mga bulong kang kapisanan kan mga barangay kagawad sa Naga sa pamamayo ni Barangay Kagawad Chess sa Ador. Kasubagong aga, pinagresibi ni punong Barangay Jackie Villafuerte ang nasabing mga bulong matapos ining ihatod kang grupo ni Barangay Kagawad Ador asin ni Barangay Kagawad sa Silnero. Susuki Barangay Kagawad Nero kung anong bulong ang pinagre-request kang barangay, iyuman subot ang sa indang pinagdadara. Digdi po sa Barangay Peña Francia, kami po nagdi-distribute ang daily. Si daily needs na medicine kang mga samuyang residente, basta may dala lang po sindaning reseta or si pag-maintenance, may record book din kami sa baba na talagang tinataong may si good for 1 month nindang maintenance. Tanganing di man po sila magbalik-balik sa barangay and makabawas sa stress na iniisip ninda. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samayang official Facebook fan page One Media TV48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa mayang official YouTube channel One Media TV48 Naga. Tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang Bidaan Bicolano. Sa ngaran po ni Antoinette Eduardo, ako po si Cristina Alcanzo Reyes, asin ini ang One Media TV48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.